O le a fata ia i mauga o ao, o ia sautuafafafa o lenei afiafi. Le malu tauee o le taitai o le sauniga, le susuga i le tausi Matagaluega. E foi ma papaaao le paia o le aufaigaluega galulue a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ae a le paia ua sasao e le gata o paolo ma gafa na sauseusema aua le usuia o le fono i le atupouni, aemaise foi o uo ma e masani o aofaga potopoto i Finao nei. Talofa, talofa e. Talofa i le fofoga mua o le afioaga. Talofa i le muaau faalele o le sa asa le gasu. Talofa i le atipouniu sa faia mai le niusa. Talofa i le lupe leomalie. O le lupe sa olo i Finao. O le lupe lava sa olo i Faletolo. O le lupe sa olo i le Matagaluega nei, aua le galuega faapelepele a le Atua. Paga lea, ua taoto i le laufaaua, ua faia le finagalo tutasi o le Atua. E leai se failoto, leai foi se isi e tumatetee, e pule le Atua. O le Atua na na aumaia, o le Atua foi na te aveesea. O au o Lavea Solomona Pouniu Paulo. O le ma mafutaga ma le tama. Tau musu e sau fai se molimau e matou lavea i le vaega foi o le auloto vaivai. O se uluga tupe talu ona ou matai, e le taitai valaau au e se uluga lavea po o le tulafale pe a matou talatalanoa. E valaau lava uso, uso, pale mai i le 8 masina ua tea nei le tofi faipule o le itumalo. O lea, e le valaau au e se uluga le tama o le itumalo, po o lau afioga i le tofi po o le faipule. A ma talanoa uso, a vili atu i le telefoni uso o a mai, uso, manaomia lau fesoasoani i le mea lea. Polokalame a le tatou nuu e fia fai, vili atu pe maua sou avanoa. So se taimi lava e vili atu ai sau se polokalame a le nuu, ae ou te le i faipule, tu lava ma savali ma faatino. Fai toalua tonu, fai foi le ma komiti e lagolago i se polokalame. Tele o polokalame na outou silasila ai i luga o upega tafailagi, o le faautaga a le toeaina lea. Taofi o sauaga, say no to drugs, o Seualuga. A fai ma polokalame, o au i le mic, o au e faatamoea le polokalame, a o Seualuga i le tunoa. Ou te fiu e fai a Seualuga i polokalame na ma vaavaalua ai. Maliu mai e fai sau tala o oe ona le aikia lea ua faatino ai le mea lea. Leai, na e te i ai, alu e fai. O au lava ia o le tunoa. Silafia lelei le susuga ia Tanielu ma le aufaigaluega galulue i Finao, polokalame ia. E tele lava na ula i ai Tanielu. E faifai lava le polokalame faapea mai le toeaina, Lavea, pei lava ua maoga seu. Vaai foi la ia la le fealualuai mai, ae leai. Momoli le taitai a malu o le Malo i Fagamalo, savali seu. Momoli le taitai i fomai, savali seu. Momoli le taitai e faiaoga, faapena lava. Sa tautua, o le tagata tautua. O Seu e ese le leotele, ese le leotele. A o lau tala lava lea e fai, le leotele lena o Seu na mapo ai Finao. Le leo lena o Seu, fai mai nisi, malosi. Fai mai nisi e le fetaui. Talitonuga Lavea, le leo lena na maopoopo ai Finao, na maopoopo ai fanau a le nuu, na maopoopo ai matai. Talofa e, talofa e le uso. Leva ona ma talanoa i le telefoni, ina ua tapena taalolo a le itumalo. Vili atu, o lea mea ma lea mea, o le tausiga, o le a sou manatu, faasoa. O lau tala se i maea le matou fono ma le Palemia ma Foisala, ona ou sau lea ma le talanoa. Talofa e. O le aso Lua lava na maea ai le matou fono i le taeao, fai ma lau faanoi i le Palemia, ou sau le vaa moe. O lou manatu o taeao aena ma faasoa i le mea sa matou fono ai ma tapena ai le taalolo. Ua ou le vili aua o lea ou te iloa ua ou sau. Taotooto i lou pausisi ae tatagi le telefoni. O au mea o fai? O lea ou te taotooto, ae taoto ua maliu Seu. Ou te le talitonu. Ua maliu Seu. Fai atu, faafefea ona e iloa? O lou toalua la e vili mai Niu Sila. Faafefea ona e iloa? Mai alu e vaai. Uma le telefoni ae tatagi le isi telefoni. Ua toe vili atu, mai Lavea ua maliu Seu. Maligi le mu loimata. Tagi le loto. Le mautonu lagona. Ua fiu e tau mafaufau le mea a fai. Ua ese lava lea afiafi. Tu loa i luga ma savali. Talofa e. Talofa e i le taoto a le uso i lona laoa i faletolo. Faatoa ou talitonu lava lea ua maliu Seu, ina ua vaai tonu ou mata. Ou te alu ma lou lagona talosia ia sese faamatalaga. O ni tala e ave fua i le savili, ae paga lea, ua moni le tala. O le tala ua lealea ia Samoa, ua usu le fono i le Atipouni. Ia, Lemalu ma le nofo-a-alo, talofa e Lemalu, lototele, lototele. Maua le faamafanafanaga e oe le tina, aemaise le nofo-a-alo. Paolo ma Gafa ma Aiga, o e fua e fai mai, aua le aso fiafia o le uso, tulou le Atipouni, ia i ai le faamafanafanaga a le Atua i outou aiga. Le afioaga o Sao ma Aiga, lau tofa i le tulafale Lavea, talofa e, talofa e i le lua vaa. Taimi uma, Lavea ma Seualuga. O ai o Lavea ma Seualuga? O le toeaina ma Seualuga, paga lea, ua le toe vaaia Seualuga. Ia ae lototele oe le toeaina le tama o le nuu. Lototele. O le tatalo foi i le aiga Sa Pouniu, pau se toa, tulai se toa. Galuega lelei na faia e Seualuga, solisoli muliaao i ai. O Seu foi e i ai ni ona faaletonu, e i ai vaivaiga o le tama. O au, o le tagata e sua tele ma Seu. E nonofo lava le nuu ae fai masuaga ma Seu. E sua i luga e talitalie. O au foi la e nonofo le nuu ou fai atu, o fea ni mea o oulua ma Lavea ae lua inu le Aso Sa. Ua uma le fono ae fai mai ae faamatala e Seu latou inuga ma patele i le Aso Sa ma Lavea. O Vavasole, e fai e oulua Tulafono ae lua inu le Aso Sa. Mimilo lava e seu le mea. Fai mai, vaai, faatamala le tou Ekalesia. 18 tausaga o le anniversary o Patele talu ona Patele ae leai ma se matai e alu atu i o, ua alu atu maua na faamalua le anniversary a Patele. O toeaiina e faapena. Maua foi, fai foi le maliu o le matou aiga, tu mai seu i o e fai ma fofoga o le aufaigaluega ae fai atu e le tama ia Laveanatoe faaaloalo. Fai mai Laveanatoe i le taimi o si toeaina o Tifi, fai mai Tifi, na e inu seu. Fai mai seu, Tifi, se o le fagu foi lele o le Corona, tama na e le i ona ai se isi. Na o le tavilivili lava o le ulu ae le ona ai se isi. Ia, o suaga ia o le a le toe lagona. O isi mea ou te matau i le toeaina lea, a ave le sii, a sii Finao, e te le faalogo e sasalu i se lauga a se... Ae a masii loa le tootoo i fafo atu o Finao, o na e te iloa ai le tautai matapalapala. A o Seu, a alu i aiga e sii, pei lava o se fale aitu le mea la e faia e le o se maliu. Tele ia o le aoaoga na maua mai le uso. O le a fai lava le palota ae te i lava i le tu i lou fale. Alu atu lava faatalofa mai uso, e a ua e toa? Fai atu, a, sau pe a uma le palota ta toe faatalofa. O le mea ou te alofa ai ia Seu, misia i Seu, o uiga o Seu, uma lava le palota uma, uma lava le palota uma. E le i palota Seu ia te au, a o le ma mafutaga o le matua vavalalata lava. O le matua, o maua, e tau lava e tau lava au e Seu o lona uso. Uso, uso, pei lava ona ou fai atu, e te le faalogo o faapea mai Seu lau afioga i le sui usufono. O le uso lava. Ae na ou iloa, e le palota lava Seu ia te au. Ae o le uiga o le tala, na ou faaaloalogia lana faaiuga. Tatou, e eseese uma tatou talitonuga i Vaega Faaupufai. O lea foi la na ou faaaloalogia le faaiuga a Seu. O le mea na ou fiafia ai, uma le palota, ua ou te i lou faalogo mai, tapena e le tama lea le oo e o atu e momoli au i le Vaega Faaupufai. E leai se fesootaiga. Ou te le i vili mai faapea Seu, toe lava o au e le i molia i totonu o le Vaega Faaupufai, leai. Faalogo mai ua tapena. Leai se tupe a le sui usufono na alu, faaaoga tupe a le nuu na momoli atu ai au. O le mea lena e le galo le uso, e le galo foi le agalelei o le tatou nuu ma le itumalo. Ia ua uma le molimau, faafetai i lau susuga i le tausi Matagaluega mo le avanoa. Ia manuia foi toe sauniga taeao o le aso fiafia o le tama po o le uso. Seu, faamagalo mai le... Ou te taua o lou tama. E 18 tausaga e matua ai Seu ia te au. Ae a valaau mai Seu o le uso, o le uso. Ae ou te tau lava Seu o le tama. Tama, alu ina manuia lau malaga. Tatalo mai mo matou o lo o faamuli atu, aemaise ia le toeaina matua o le tatou nuu, ia o le a misia oe i le la mafutaga. Faafetai mo le avanoa, manuia lenei afiafi.